Туслӑх пӗр кунта ҫуралакан япала мар. Халӑхсене пӗрлештерсе тӑракан туртӑма ҫулран-ҫул, кунран-кун туптасах тӑмалла. Вӑрҫӑ-харҫӑран пӑрӑнса пурӑнмаллине туслӑх ҫуртне тытса тӑракансем аван пӗлеҫҫӗ. Мӗнле халӑх ҫынни пулнине кура мар унти алӑк яланах уҫӑ. Уяв кунӗнче вара уйрӑмах. Кам хуҫа та кам хӑна – питӗ йывӑр уйӑрма халӑх ҫуртне кӗрсессӗн. Тӗрлӗ ҫӗршыв ҫыннисем пӗр чӗлхеллӗ пулнӑ пек парне-сарне сӗнеҫҫӗ, ӗҫсе-ҫиме хистеҫҫӗ. Самое знаменитое вот губадия. Пирӗн чи паха апат шутланаканни губадия. Кӑртпа, хӗрлӗ тӑпӑрчпа, риспа ҫӑмарта тата иҫем ҫырли хутӑштарса туни. Ҫӑкӑр, ирӗлтернӗ сахӑр, кыштеле, белеш, лаша какайӗнчен тунӑ тутӑрма тата касылык. Ӑмӑртас тесе мар, пӗр-пӗрне илӗртес йӳтӗмпе сарнӑ кӗрекесенчен куҫ илме те ҫук. Ламран лама тирпейлӗн упраса пынипе упраннӑ йӑла сӑлай тӗрлӗрен пулнипе шӑпах туслӑрах та тӑтӑшрах хутшӑнас туртӑма вӑйлатать. Авалтан чӑвашсем хӑна-вӗрлене кӗтсе илнӗ чухне, ҫакӑн пек уявсене хатӗрленӗ чухне 3 кун малтан сӑра вӗретсе хатӗрленӗ. Кӑрчамара унта пыл хатӗрӗсем пур. Пыл хатӗрӗсемпе вӗретсе тӑваҫҫӗ. Кунта вара чист хӑмла, кулак, сӑла тӑваҫҫӗ, ӑсла тӑваҫҫӗ сӑра тума. Вӑл хӑйне май, чӑн чӑваш сӑри. Кӑрчамайӑн хӑйӗн, и ҫакна палӑртса хӑварас килет ман. Кӑрчама вӑл тата питӗ хӑрушӑ япала. Анчах тусассӑн вӑл питӗ лайӑх. Пӗр-ик кун иртсессӗн вара ал-урана лӗнчӗрех яртарать. Унпа намӑс курма та пулать. Виҫине пӗлекен ал ӗҫӗнче ӳркенмен. Чӑваш тӗрӗ эрешлет, вырӑсӗ пирне тӗртет, туркмен ҫынни кӗвӗлет. Несӗлсен кулленхи ӗҫӗ-хӗлне ҫутатса паракан уявсем туслӑх ҫуртӗнче ҫулталӑкӗпех йӗркеленеҫҫӗ тӗрӗссипе. Халӑхсен пӗрлӗхӗн кунӗ ҫак уявсен ярӑмне тӗвӗлекенни кӑна-ха. Унччен вара мари культурин кунӗ те пулнӑ, Навруз пулнӑ межнаци уявӗ, Акатуй та пулнӑ, Сабантуй та. Нумай-нумай эпир ӗҫ туса ирттернӗ, халӑха пуҫтарнӑ, кашни халӑхпа эпир ӗҫлеме тӑрӑшнӑ, никама та манса кайман тесе шутлатпӑр, чӑвашӗпе те, вырӑсӗпе те, тутарӗпе те. Унсӑр пуҫне азербайджанӗ, эрменӗ, таджикӗ, ҫармӑсӗ, пушкӑрчӗ асӑнас пулсан хуҫлатмалӑх пӳрне те ҫитес ҫук. Анчах пурне те пӗрлештерекен вӑй пур – туслӑх, пӗрлӗх, ҫураҫу. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Бахтияр Велиев.